Tribunál hatún desizaun hodi aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua ba kazu na'ok telemóvel iha loja Jaco Store, Fatuhada, foin lalais ne'e. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba kazu furtu agravadu ne'ebé mak komete husi arguidu ho inisiál N ho J iha loja Jaco Store, Fatuhada, foin lalais ne'e. Hafoin julgamentu defeza ba arguidu na'in-rua, Defensór Públiku Germano Guterres Ramos hateten, arguidu na'in-rua ho naran inisiál N no inisiál J deskonfia na'ok telemóvel iha tempu kalan iha loja Jaco Store Fatuhada nian. Nia esplika iha alegasaun ne'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua. No parte defeza husu tribunál atu fó medida adekuadu kmaan ba arguidu sira, maibé tribunál la aseita. Nune'e tribunál fó medida aprezentasaun periódika, fulan ida aprezenta dala rua. Parte berpikir, ne'e tribunál sira nega faktus. Ne'e tribunál ikus mai, Ministériu Públiku mós husu prizaun preventiva, ami husu medida ida ne'ebé ke mais adekuadu, justu, kmaan. Ne'e tribunál aseita hodi fó medida ida ne'ebé ke kada fulan, aprezentasaun periódika kada fulan dala rua. Dia 1 no dia 16 de kada fulan. Na'in-tolu falta ka, na'in-tolu tama prizaun, na'in-rua maka foin aprezentasaun periódika, falta na'in ida. Haree katak ne'e adekuadu tanba ami husu mós pena medida ida ke mais kmaan liu. No parte defeza sei la halo tan rekursu ba Tribunál Rekursu, tanba medida ne'ebé tribunál aplika ba arguidu na'in-rua adekuadu ona, tanba sei iha prosesu investigasaun nia laran. Nune'e Ministériu Públiku dedús akuzasaun hasoru arguidu ho inisiál N no J mai iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, tanba deskonfia na'ok telemóvel tama kalan, arguidu sira hanesan autór materiál ba prátika krime ida furtu agravadu ho forma konsumadu previstu no punidu tuir artigu 252, ho nia moldura penál tinan 2 to'o tinan 8 iha prizaun. No iha julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, prezide Juís Singulár José Gonçalves, Ministériu Públiku reprezenta prokuradór na'in ida, no arguidu na'in-rua hetan asisténsia legál, Defensór Públiku Germano Guterres Ramos no Emílio Ribeiro. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.